Ӏайшатан дона сий тӀекхойдина-кх цхьа нах, Ӏайшата зина дина бохуш. Ойла йина цу пайхамаран зуда йоллушехь, Абу Бакрин йоӀ йоллушехь, ша эвлаяъ йоллушехь, наха кхоллам кхуллий? Ӏайша цӀена ма ю цу балхах. Ӏайша цӀена ю. Дала Къуръан чохь цӀанйо иза. Аят ду иза, и цӀена хилар хьадуьйцуш, Дала аят доссадо. ТӀаккха Ӏайшатига олу, цуьнан нанас олу моьтту цунна: «Елу, Делан Элчанна баркалла ала», олу. Оцу метте Ӏайшас олу хаьий? «Валлахи, эр дац», олу ша. «Делан Элчанна а баркалла, цхьа Далла воцчунна», олу. «Дала цӀанйина ша», олу. «Ша эр дац Делан Элчанна баркалла», олу. «Ша цхьа Далла баркалла эр ду ша», олу. «Дала цӀанйина ша», олу. И шена тӀехь кхоьллина дуй, Дала дӀадаьккхина шена, олу. Ӏайшата ша цхьа сагӀина хӀума яхьаш цхьанхьа, Делахь ладугӀу цуьнга. Ша сагӀина цхьанхьа хӀума яхьаш, Ӏайшата олуш хилла: «Цара шена олуш долу баркалла дуй, и шега хьаалахь», олуш хилла, и вахийтинарг вац цуьнга. СагӀина хӀума йохьуьйту цо, стаг вохуьйту цо, и сагӀа а оьций. Юха стаге олуш хилла цо: «Цара шена олуш долу баркалла дуй, и шега юха хьаалахь, цара хӀун аьлла шега хьаалахь», олуш хилла. ДӀа а воьдий, и сагӀа дӀа а лой, хьавогӀуш хилла, хьавеача, Ӏайшат: «Дела реза хила бахара цара хьуна, Дала хьоьх къинхетам бойла бахара, Дала сагӀа дойла бахара», аьлча, Ӏайшата: «Цара шена аьлла долу баркалла дуй, иза царна дуьхьал», олуш хилла. Ӏайшат: «И хӀунда олу ахь?» аьлча, «Хьенех», олуш хилла цо. «Ша дина долчу хӀуманна баркалла Деле бен ца деза шена», олуш хилла. Аллаху акбар. Валхьамдулиллахи Раббил Ӏаламин. Дала декъал дойла вай.